Ya, yang ini pemadam. Orangnya teman-teman. Wah, pakai baju warna merah. Oke. Wow, ada Jeep Rubicon. Doraemon teman-teman. Oke, kita naikkan saja. Oke teman-teman, kita sudah sampai pada tempat mainan. Wow, mari kita turunkan balon merah. Kita naikkan mobil-mobilannya. Wah, banyak sekali ya teman. Wah, yang ini monster warna biru. Ada apa lagi ya? Wah, kita lihat bagaimana aksinya. mobil bus warna Ayo, bos, merah. bos. Wow, kepala buaya warna hijau. Lalu kita naikkan helikopter tempur. Yuk, apa lagi ya? Maju sedikit Pak Supir. Stop. Wow, ada balon warna kuning. Oke, kita naikkan lagi mobil-mobilannya. Wow, yuk. Ada mobil kontainer teman-teman warna biru. Wow, ada truk pertama bawa minyak. Yang ini mobil Jeep tempur teman-teman warna hijau. Wah, MotoGP balapan teman-teman. Ini ada ambulan warna putih bawa orang sakit. Ada apa lagi ya? Wah, oke, stop. Wow, ada pesawat. Wih, ada mobil membawa gajah teman-teman. Truknya di dalamnya seekor gajah. Wah, motor tank. Wih, mobil balapan teman-teman. Mantap. Wow, ada traktor. Yang ini ada pistol warna oranye dan kuning teman-teman. Mantul ya. Oke, ada apa lagi ya? Kita turunkan balonnya dulu. Wah, kalau yang ini mobil polisi teman-teman, Fortune warna hitam. Ada pemadam kebakaran, memadamkan api. Wah, lengkap dengan bajunya warna merah. Haha. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Wow, molen kecil teman-teman. Wow, ada mobil balapan Avanza. Ada apa lagi ya? Oke, stop. Wow, ada balon warna pelangi. Kita turunkan saja. Wah, ada sepeda balap teman-teman. Oke. Wow, ada truk pasir. Di atasnya membawa motor trail. Haha. Mantap ya. Yes, ada mobil derek teman-teman. Wadidaw, ada double decker bus bertingkat. Wah, balonnya terbang teman-teman. Jangan lupa like, comment, subscribe. Ada astronot di bawahnya mobil Wangler teman-teman. Kita naikkan saja astronotnya. Wah, truk pasir.
Wah, mau trek bawa beko. Yang terakhir ini ada mobil remote RC teman-teman, Rubicon. Oke, sudah penuh, kita lanjutkan perjalanan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.